السلام عليكم يا البنات، bonjour tout le monde، j'espère que vous allez bien aujourd'hui. صحة رمضانكم. اليوم رايحين نديرو pommes de terre roulées à la viande hachée et carottes. C'est un plat très simple, facile à réaliser. Là, j'ai coupé 5 pommes de terre, des fines tranches, regardez. On va commencer. On va mettre le fromage râpé. On va l'étaler comme ça. Voilà, ça donne du goût. Voilà. On va commencer à faire nos pommes de terre. L'étaler comme ceci. Hop. واحدة فوق واحدة هكذا. ما نخلوش l'espace entre les pommes de terre parce que après ça va compliquer la tâche pour les rouler. Tata, tata, pourquoi tu viens à lire? Pourquoi tu viens à lire? كملنا، نروحو نديرو du sel غير رشه، du poivre aussi، فلفل كحل رشه تاني vite fait هكا. وعندنا l'ail en poudre. يعني قادرين ديروا هذو الحوايج اللي درتهم الكل ديروهم في saladier، ديروا الملح والفلفل الكحل والثوم écrasé وزيت زيتون، ديروها هكا غير من فوقها. Voilà، وديروها في ال four 180 درجه، 180 degrés، من 20 لنص ساعه في ال four وعلى حساب ال four نتاعكم. Voilà. Regardez, البطاطا طابت، mes pommes de terre sont cuites. Maintenant, on va passer à la farce. Je vous donne les ingrédients. On a la viande hachée, راس الحانوت, du sel, du poivre, de l'ail, un peu de كمون, un peu de curcuma et un peu de gingembre, carottes râpées, un oignon et du beurre. On commence par le beurre. Voilà, le beurre est fondu là. On va mettre les oignons. De l'ail, je mets que la moitié, l'autre moitié je vais le mettre à la sauce béchamel. Je mets les carottes râpées. Et mes ingrédients. Là, je vais mettre راس الحانوت en premier. Du sel, le poivre. Je laisse un peu pour la béchamel aussi. Et là, كمون, كركم et gingembre. On fait bien mijoter, نجمروها مليح. Et là, on va rajouter notre viande hachée. On mélange, on fait tout rentrer. خلطوا مليح باش يدخل الدواء فيها. يعني هذه la farce قادرين تبدلوها comme vous voulez. Même si vous voulez avec du poulet, avec des épinards, avec tout ce que vous voulez. Tout ce que vous pouvez farcer, vous pouvez. On laisse mijoter un petit peu. Après, on va rajouter un petit verre d'eau, vraiment un petit comme ça. Et je vais rajouter de l'eau. Et on laisse cuire. Et maintenant, on va faire notre béchamel. On va faire un demi-litre de lait. Pas beaucoup parce que c'est juste pour avoir une petite sauce. Voilà. On laisse chauffer. Et là, je vais rajouter mes cuillères de maïzena. Voilà, il y a trois petites cuillères. Et on n'arrête pas de mélanger. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. نزيدو لها. الثوم هذاك اللي قعد، فلفل كحل، ال poivre et un peu du sel et on continue à mélanger. Voilà, ça y est. Et on éteint le feu. Regardez. C'est une béchamel légère, sans beurre, sans farine. Maintenant, on va retourner voir ça. Ça y est, tout est cuit. On va juste laisser à découvert. نحو الخطيوة باش نخلوها تنشف من الماء تاعها. خلوها تنشف. كي تنشف نرجعوا باش نديروا ال roulé نتاعنا. ودركا نبداو. ها هو طاب ونشف الماء نتاعو كل نشف. Ça y est, donc on va le mettre comme ça. On l'étale doucement. Voilà. On étale. D'accord. Voilà. Donc نجيب البيشاميل تاعي. Après اذا حبيتو كنتو قادرين ديروا la viande hachée في directement في ال béchamel, c'est comme vous voulez. ما نكثروش بزاف comme ça ما تخرجناش من البطاطا. Et من فوقها نديرو le fromage râpé. Et là نبداو le pliage تاعنا. هكذا استعملوا le papier باش تزيروا. Voilà, regardez, je l'ai roulé. Regardez là. نعاود نديرها في ال four. Je vais la remettre au four entre 10 minutes et un quart d'heure. Ça bien prend la couleur dorée et que la béchamel elle rentre avec la viande hachée. Et on se retrouve après.